Alah ka diuleh, kalau banyak anak awak bisa disembahkan, nan paliang kurang aja. Iko samata wayang anak awak. Mako ketika itu sujudlah Ibrahim, anaknya diganti dengan seekor kibas domba apa kambing? Kibas domba apa kambing? Diganti. Setelah diganti ketika itu, mako sujudlah Nabi Ibrahim ampek kali ketika itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangkonyo solat zuhur itu ampek. Apo di tubuah kito sumbayang zuhur? Apo? Apo di kito sumbayang zuhur? Kalau kiki dia dak ngarati, boy, nampak. Ha? Sumbayang zuhur tu duo mato, Pak, duo talingo tu ni sumbayang zuhur tu, Pak. Ndak kana dek Pak lah. Iyo, ingek-ingek iyo lah kampuang, Pak. Baraja iyo lah. Nan kaluak paku kacang balimbiang tu, eh. Daun pandan lenggang-lenggangkan, bawa turun ka Suruaso, tanamlah siriah jo ureknyo. Anak di pangku, kamanakan dibimbiang, urang kampuang di patengah juo. Tenggak nagari jo binaso. Iko iyo, Pak, lah lupo-lupo, lupo demo. Yo, cak tu, ya, ya. Ya. Jadi, bayangkan awak ndak sumbayang zuhur, ndak ado bamato, ndak batalingo, berarti pakak awak, Pak, nak? Ha? Pakak gitu? Lanjut. Iko kito kaji tantang sumbayang sajo, Bu. Sumbayang apo di tubuah awak? Tu mangko sumbayang tu yang partamo diwajibkan dek Tuhan. Sumbayang, sumbayang. Setelah mengucapkan dua kalimat syahadat, baru solat. Yang kaduo, iko yang paling diutamakan. Iyo tu, Bu? Bu? Alhamdulillah. Bu? Alhamdulillah. Nan katigo. Lanjut nan katigo. Nan katigo. Nan katigo, sumbayangnyo sumbayang asar. Sumbayang asar nan partamo palaksanaannyo Nabi Yunus. Nabi Yunus katiko itu barado di dalam kapa, diundi Nabi Yunus. Setelah diundi Nabi Yunus, jo urang-urang yang ado dalam sampan, tatebakkan Nabi Yunus katiko itu. Nabi Yunus dilemparkan masuak ka dalam lauik. Masuak Nabi Yunus ka dalam lauik, dimakan katiko itu dek ikan, ikan, ikan nun. Nun. Dia tahu, Bu, nun. Weh, si Nun dah tahu. Ah. Kan paus. Jadi, ketika dimakan, ado zikir Nabi Yunus. Zikir Nabi Yunus ko, Pak, kalau kito amalkan dalam kehidupan kito, Bu, kalau ado hati kito nan gundah-gundah, kok ado hati kito nan galau, kok ado hati kito nan sedih, diamalkan amalan Nabi Yunus, kan tanang hati kito dek nyo, Pak. Yo, Pak? Apo kito maamalan, ah? Ambo manyampaikan, amalkan, jadi terapkan, yo, Pak. Ibaratnyo bisa dipraktekkan langsung dalam kehidupan kito, yo, Pak? Yo, Bu? Bu? Ah, jadi apo amalan, eh? Amalan, eh? Amalan, eh? La ilaha illa subhanaka. Tidak ada Tuhan, Maha Suci Allah, dan aku termasuk orang yang menzalimi diri. Jadi, Pak, intinyo dalam hal iko, kito sebagai manusia, sebagai manusia, harusnyo kito senantiasa hendaknyo berbuat kebaikan, berbuat amal, sarato ibadah, yo, Bu? Yo. Sebab apo? Wa rajulun qalbuhu sab'atun yuzilluhumullahu yauma la zilla illa zilluh. Nanti di akhirat, Pak, sadomelah manusia ko ndak ado ka mandapek naungan kecuali tujuah parkaro, Pak. Bara? Tu? Tujuah. Alah, Pak. Alah. Alah. Tak. ko alun, tagak alun lah, Bapak. Nah, jadi Bapak dan Ibu, kesimpulan sajo kito ambiak, Ibu, ya. Iyo lah tahu ko panjang bana carito awak ko Isra Mi'raj tu. Ha. Ha? Magrib? Ah, lanjut saja awak sudahkan. Magrib, yang melaksanakan solat magrib adalah Nabi Isa. Nabi Isa sujud tigo kali katiko magrib, tu mangkonyo solat magrib diwajibkan kapado kito tigo rakaat. Apo di tubuah kito? Duo, duo iduang, ciek muluik. Lanjut, solat tadi. Sudah tu solat Isya. Isya tu solat, eh? Ah, lah tahu, ya, tahu duo paho, duo kanan. Mudah-mudahan ya, Pak, ya. Jadi, Bapak dan Ibu hadirin kaum muslimin yang berbahagia, marilah kita senantiasa meningkatkan ibadah solat kita, agar solat iko menjadi jalan bagi kita untuk menuju ke sarugo kelak, agar solat ko menjadi jembatan bagi kita untuk mencapai surga kelak. Amin, ya Rabbal Alamin. Cubo ingek sarato manuangkan, Pak. Cubo ingek diri kito, Bu. Bu, ah, lah kuniang cahayo matahari, Pak, tingga mananti luluih ka tabanam, antah bisuak, antah ko beko, ajalullah datang maimbau kapado kito. Yo, Bu? Nyampang tibo seruan Allah. Ha, ko diulang dia, Pak. Nyampang tibo seruan Allah. Aja sampai capek paminto, umua lah sampai di jangkoan. Tabuah di lua tigo-tigo, badan baganjua baliak suruik. Ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Iyo tu. Badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dipocong dikabek limo, cukuik mandi jo aia bungo. Iyo tu. Bararak tanduk ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang solat ampek takbir. Yo. Manuju ka pusaro, iyo ka pandan pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sakapa nan bapakalang, mairiang madok kabilat. Dibaka kumayan putiah, Pak, asok mambubuang ka udaro, doa dibaco pangabisan. Tujuah langkah mayik dikubua, datang pai malaikat pi batanyo kapado kito. Lai ka tajawab dek kito tanyo malaikat tu? Lai. Ah. Nan terakhir, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasin." Kalau mati anak Adam, putuih sagalo amal perbuatannyo. Yo toh, Bu? Kecuali tiga perkara. Namonyo nan tiga perkara, Pak. Salah satu amalan yang tidak terputus adalah sedekatin jariah. Bu, Pak, Bu, janji kito saramalah. Kalau ado pitih kito 10.000, kito infakkan 2.000, nan ma punyo kito? 10 apo duo? Yang banyak apo yang ketek? Janji kito sado, eh. Bara ado pitih kini sadakahan sado, eh. Iyo tu, yo. Ambo ndak mau bajanji dek tu, ah. Silakan sadakahkan pitih sado melah, eh. Ah. Ibu dan Bapak hadirin yang berbahagia, mudah-mudahan memperingati Isra dan Mi'raj Rasulullah ini, kita semakin menanamkan rasa cinta kepada solat, dan mudah-mudahan dengan solat kita akan mencapai surga dan kita mendapatkan kebahagiaan di dunia, kebahagiaan di akhirat, dan terhindar dari azab api neraka. Amin. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, ya Habib, salam alaika. Rahmatullah alaika. Sekali lagi semuanya. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi, salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habib, salam alaika. Salawatullah alaika. Semoga bermanfaat. Kita tetap bersatu, amin. Kita tetap bersaudara. Kita tetap sesama umat Islam, sesama umat Muslim, dan kita berdoa sama-sama dimasukkan nanti ke surga, amin. Ya Rabbal Alamin. Terima kasih. Itu saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.